Við ætlum að skjóta inn umræðu bara líf og dauða. Ótrúlega svona mikilvægt mál sem að ég held að bara hvert okkar þarf eiginlega svona að taka afstöðu til hvort að það sé eðlilegt eða æskilegt að eiginlega bara ríkisvaldið geti hjálpað okkur við að deyja. Það eiginlega ekki til svona stærra álitamál sem að við þurfum að taka afstöðu til. Það eru komnar hérna úr lífsvirðingu 2. Það Ingrid Kuhlmann sem er formaðurinn og Silvían Leckholt. Verið velkomnar. Takk. Það frumvarp í þinginu. Já. Það svona að eins og þið myndu vilja hafa það? Já, það náttúrulega, þetta frumvarp sem að hvetur heilbrigðisráðherra til að láta semja frumvarp sem heimilar dánaraðstoð, þannig að það kemur ekkert fram leiðir eða fyrir hvaða hópa, þannig að við fögnum þessu frumvarpi mjög. Já. Þetta náttúrulega afraksturinn, já, þetta ákveðið skref og þetta ákveðin vendipunktur og það Bryndís Haraldsdóttir sem fyrsti flutningsmaður og hún tók þetta mál upp á sína arma fyrir líklega 2017 eða 2018 og hefur lagt fram þingsályktunartillögur undanfarin ár. Já. Það til dæmis fyrsta tillagan var það að heilbrigðisráðherra léti gera skýrslu sem sagt hvar dánaraðstoð leið og hvar hún ekki leið og hún kom út 2020. Partur af þeirri þingsályktunartillögu var líka að láta gera könnun meðal heilbrigðisstarfsmanna og almennings og hún var loks framkvæmd núna í ár og niðurstöðurnar birtar í júní núna á þessu ári. Og þá sagði raun Bryndís, nú bara komin tími til að láta semja frumvarp að því að það kemur fram í þessari könnun sem var byggt í júní að 56% lækna, 86% hjúkrunarfræðinga og 81% sjúkraliða hlynntir dánaraðstoð. Og þetta eiginlega fyrsta skipti sem við sjáum meirhluta í öllum hópum. Má ég spyrja af hverju það minni stuðningu með lækna? Það vitað? Það hefur allatíð verið þannig og það líka þannig í öðrum löndum og mér finnst líklegt að það sé vegna þess að þeir þurfa auðvitað að koma að þessu á einn eða annan hátt, auðvitað leggja mat á ástand sjúklingsins, jafnvel að veita þessa aðstoð, við kannski tölum það seinna, það náttúrulega mismunandi leiðir til að veita dánaraðstoð eins og í Hollandi, það sem ég þekki vel til, þar læknirinn auðvitað aktífur þátttakandi í þessu ferli. Og þeir eru auðvitað með læknaeið og þeirra hlutverk að lækna en ekki deyða. Svo getur það verið bara að sumir bara viljið ekki. Já, en svo það auðvitað þannig bara í öllum þeim löndum sem leyfa dánaraðstoð, þar aldrei hægt að skylda lækni til að veita dánaraðstoð og það mikilvægt að hafa það í huga. Þetta eins og með presta og samkynhneigð hjónabönd, þeir gátu líka neitað. Gátu, ég held að þeir búið að draga á því. Já, en nú þetta orðið svo almennt og algengt að það engin á móti lengur. En Silvían, af hverju þetta mikilvægt? Myndir þetta verið sem svo réttarbót? Já, en þetta mikilvægt fyrir fáir, en þetta mikilvægt fyrir þessi fáir einstaklingar sem velja þessi leið vegna núna þetta eitthvað sem heitir líknameðferð og lífflokka. Já, og þetta við tölum með að ég tala á því samskipti með professor út í Sviss sem með svona stór palliativdel líknameðferð og hann segir að hverjum ári þetta kannski 1-2 einstaklingar sem þykja okkar meðferð, sem þykja okkar leið að vera bara fjölskyldan og hann sjálfur að få umönnum sem þarf til að deyja, en það fólk sem vil klára þetta vegna oft lífsgæði viðhorf. Ekki vegna endilega þjóningu sem oft fylgir þetta líkamleg og andleg þjóningu. Fólk missa sjálfstæði eða ýmislegt sem get gert en einstaklingur vil deyja, en það snýst þessi mannréttindi að geta velja að deyja 2 vikur fyrir en hvað tímann þeir. Það nú sjaldan mikið meira en 2 vikur, 3 vikur, mánuð
Við erum að tala fólk sem virkilega eru að deyja. Fólk sem á lífslokameðferð, Já. sem að kýs að stytta henni Akkurat. og það vita allir, Það vita allir. að þetta eru bara spurningum nokkra vikur. Já, og þetta einstaklingur sem búin að bara ítrekka oftast einu sinni, en hann vil það. En hvað þetta þá stór hópur sem að væri á ári? Hefur ykkur reynt að meta það? Já. Hvaða væri margir sem að myndu syggja þetta? Já, við höfum reiknað það út. Í Hollandi voru það í fyrra 8.760 manns. Þetta er 5,6% af öllum andlátum í Hollandi. Við höfum reiknað út. 5,6%? Já, og við varum að tala. Mér finnst það rosa hátt, en Já, ég hef ekki verið að skoða þetta. Nei, málið er auðvitað að þetta er eins og Silvían sagði, þetta er hópur sem sko 60% eru með krabbamein. Svo er fólk með lungnasjúkdóma, hjarta- og æðasjúkdóma, hrötunasjúkdóma. Það er langstærsti hópurinn. Við erum að tala kannski 80% í þessum hópi og eins og Silvían sagði, þetta eru oft bara þegar fólk bara getur ekki meira. Það er bara kvalið, það er skert lífsgæði, fólk er upp á aðra komið og vill bara ekki meira og við erum að þetta er á Íslandi að því þú spurður töluna, við erum kannski að tala 14 manns hér á Íslandi á ári sem væru í þessum spórum. Í Svístölunar eru læra. Við í Hollandi, þetta yfirleitt þetta lagnir sem framkvæmna með sprautu. Í Svís fólk gerir þetta sjálf. Þú ítir sjálfur á sprautuna? Já. Þú tekur vökva. Þú tekur vökva og ef þú get ekki taka vökva, þetta er eitthvað búnaður sem til dæmis þú get íta og eitthvað í hæð, eða þú get bara, þetta er eitthvað les að finna hvernig einstaklingur sem með föllun, en samt hefur valin þessi les get gert. En tölunar eru læra í Sviss að svið mitt, þetta er ekki passív, þetta er aktív, einstaklingur gerir þetta sjálfur. Er það þannig í Sviss að þú verður að íta sjálfur? Já. Það hlýtur að vera rosalegt. Það er margir sem bara geta það ekki? Nei, það er bara eins og já, bara... þú meinar að þú er ekki eða... Já, bara þetta er svo... Ég myndi halda að það væri margir eða einhverjir sem myndu freka kjósa annar gera þetta. Má ég segja sögu? Maður minn gerði þetta, við fórum til Sviss og hann gerði þetta. Og þegar það var búinn, ég átti foreldrar sem búið í Sviss, sem voru aldraðir. Og mamma mín alltaf sagt, wow, hvílík ukrekki að getur gert þetta. Og ég fann alveg þetta var eitthvað sem hún var farin að pæla fyrir sjálfa sig. Pappi mín sem meira kvíðin og manneskja sem tekur ekki mikið aðstöðu í lífinu, bara fann þetta allt í lagi en tjáði sig mjög lítil þetta. Mamma dó á spítaland eftir hún misti meðvitund og hún var gömul, 94 ára gömul. Pappi mín valdi að gera saman maður minn. Sem alveg eins og segir, mamma fann þetta stórkostlegt en hún gat ekki. Hún átti val, mjög líklega hún mátti að sækja þetta og fengið. En pappi sem var bara, hann bara fann, hann var komin einhver staðar í lífinu líka sem hann vildi ekki lifa lengur. Gamall maður, fjölsjúkdómur, fulla lífjum, missa sjálfstæði, mamma dáin, hann bara valdi þetta leys. Svo það þarf ukrekki. Hugrekki, já. Og þetta er eitt af því sem við höfum eftir að taka umræðum á Íslandi. Hvaða og leið mikilvægt að við tölum það. Já, einmitt. En líka hvaða leið myndi hugnast okkur best. Í Hollandi er hægt að velja bæði þessa aðferð, þar að segja að þú drekkur blönduna eða færð hana í æð og jafnvel fólk sem er til dæmis lamað fyrir neðan háls, það getur samt með nefinu jafnvel bara ítt á, þá er það bara spjaldtölva og þannig að, en þú gerir það sjálfur. Í Hollandi er líka hægt að velja þessa leið að læknir gefi deyðandi sprautu. Langfæsti velja þá leið, bæði í Hollandi, í Nýja-Sjálandi og í Ástralíu, þar hefur þetta verið leyfilegt í 1 til 2 ár. Og það er nokkar ástæður í fyrsta leið þá er þetta, þessi blanda sko er mjög bitur, þannig að það er svona sem er erfitt með að koma henni niður. En aðrir segja, ég veit allavega að þetta muni takast. Þegar læknir kemur og setur þess, ég veit ekki hvað gerist ef ég kúast eða æla eða eitthvað. Þannig að þetta er eitt af því sem við eigum bara eftir að ræða. Þeir sem að þykja þetta eða byggjum þetta er að langstærstu leyti fólk sem að hefur gert sig grein fyrir því að það er að deyja. Já. Og það er á mjög skamt eftir. Og það er umverulega bara að velja sér dánarstund. Já.
Já. Að geta haft eitthvað með það að segja hvernig hún Já, þetta snýst svolítið að ráða eigin lífslokum. Og líka til dæmis þessi tverdæmi sem ég þekkir og líka eitthvað vinkona sem að vísu ég var ekki visst utan ég vet fór þessi leið. Það líka þetta að getur vera, hvernig segja, stundandi að segja ég elskar þig, ég búið að hafa góðan líf með þér. Það búið, bless. Og líka fjölskyldan yfirlegt involverið í þessu. Fjölskyldan með og fjölskyldan get líka að gefa tilbaka. Og þetta svolítið folk sem vil ekki deyja en mitt í lyfjamóki. Já. Þannig að þetta á ekkert skilt eða mjög lítið skilt við eitthvað það sem við hugsum annarlega sem sjálfsvíg. Já, þetta reyndar heitir aðstoð við sjálfsvíg í Sviss. Við höfum reynd að forðast þessa hugtakanótkun hér á landi vegna þess að sjálfsvíg þetta ekki það sama og dánaraðstoð. Nei, útskýrðu það því að við erum að reyna að skilja. Já, fólk á öðrum stað þegar fremur sjálfsvíg líður illa. Þetta ofta eitthvað sem fólk gerir í einrúmi og þessi aðferð, við erum að tala það að og hugtakanótkunin skiptir máli, þetta sem sagt að binda enda á eigin líf, að eigin ósk og af ásetningi og það alltaf öðruvísi upplifun. Ég hef nú sjálf líka eins og Silvían verið viðstödd. Pappi minn fékk dánaraðstoð 2002 út í Hollandi, hann var með þeim fyrstu 11 árum eftir að lögin tóku gildi þar og þetta eiginlega mjög svona eftir áhyggja og þetta hljóma kannski skringilega, þetta var mjög falleg stund og þetta var mjög friðsæl stund og ég veit að Silvían hefur sömu upplifun þar sem hann gat valið að deyja á þann hátt sem hann vildi og í því umhverfi sem hann vildi, sem var heima. Við vorum öll hjá honum og við sögðum góða ferð og við vorum búin að ræða allt, við vorum búin að hlæja og búin að gráta og hann var sátt og við vorum sátt og þetta var falleg stund. Hann valdi tónlistina sem hann vildi að yrði spiluð og svo baði hann okkur að skála fyrir sér í kampavíni þegar hann var í farin og þetta er allt öðruvísi upplifun en að koma að einhverjum sem hefur fram í sjálfsvíg. Það er ekki hægt að En þegar hann sagði þér að hann vildi fara svona, áttu þú erfiðleikum með að setja við það? Í raun ekki, það má ekki gleyma því að nú er ég fædd og uppalinn í Hollandi, hef búið hér í 26 ár og þessi umræða náttúrulega hefst í Hollandi fyrir 30 árum áður en lögin taka gildi. Þannig að, og þetta segjum við einmitt alltaf hér á Íslandi, okkur vantar að tala dauðan og það að deyja, þetta er svona pínu tabú, það má ekki tala um þetta, samt lifir þetta enginn af, það kemst enginn lifandi frá þessu lífi og þannig í Hollandi var þetta bara þegar hann ber fram þessa ósk, hann var búin að tala um þetta, hann var búin að vera veikur í 3 ár með heila æxli, mjög kvalinn og orðin 54 kíló undir það síðasta og rúmliggjandi og þurfti aðstofa allar athafni, þannig að það kom okkur ekki óvart þegar hann byrjaði að tala um þetta og sótt þannig að við vorum öll bara mjög sátt, ég og mamma og bróður minn og fjölskylda hans. En Silvín, þegar maðurinn þinn átekur þess ákvörð, þetta við vorum búin að tala mjög mér, það alltaf verið þegar verum í jólamáltíð, páskamáltíð, enda alltaf að tala líf og tilveruna með börnin og fjölskyldan. Svo við vorum búin að fara í þessi umræðu að Sviss eitthvað sem þekkt í Sviss og við vorum öll svona fræðilega jákvæð gagnvart þessi hugmynd. En það er svolítið annað. En mitt. Svo kemur þetta nálægt manni. Akkurat. En þegar maður minn greindist með heila krabbamein, það kom mjög fljótlega í ljós, það var bara svolítið senda uppgötvað þessi krabbamein. Hann sagði strax, ég vil fara til Sviss. En fjölskyldan vissum nei. Við vorum ekki tilbúin að láta hann bara fara svoleiðis. Og bara setna meir, við ræðum þetta og hann samþykkti að fara í meðferð að reyna allt hvað var hægt að gera til að minnka þessi krabbamein sem við vissum myndi enda með döðan, hvað það myndi taka lengi tíma, við vissum ekki að vissa punktur, þetta var bara samþykkt í fjölskyldan, börnin minn, okkar og ég, að segja þegar þú get ekki meir, svo segir við okkur, og nú verður tilbúin. Så það tók þessi fyrsta ég vil, við vorum ekki tilbúin. Það fór lofrætt. Hvað langt sem þetta var leyft í Sviss?
Í Sviss þetta svolítið munur þetta var í Sviss fyrir Svisslendingar þetta var 97 ekki? 82 fyrir fyrst, Svisslendingar en Dignitas sem tekur móti útlendingar þetta var 97 En í Hollandi? Það 2002 sem að lögin taka gildi en fyrsta dómsmálið sem sagt í kringum 75 þannig að það sem einhver fyrir fram á að fá að deyja. Já, það var það reyndar læknir sem að hjálpar mömmu sinni við að deyja og þetta spyrst út og þetta fer fyrir dóm. Hún var ekki dæmd, hún var reyndar beðin að gera þetta ekki aftur. En hún fekk ekki dóm og þegar þetta gerist aftur sem sagt 10 árum seinna þá annað dómsmál, þá það læknir sem veitir dánaraðstoð og tilkynir sjálfan sig, lætur vita. Og villir raun að dómstólarnir taki afstöðu til þess og það þá sem að í raun dómstólarnir semja skilyrðin sem ennþá í hollensku lögunum í dag sem að læknir þarf að uppfylla til að þetta sé ekki sem sagt glæpur. En þetta ekki leyft víða. Þetta meðal annars í Sviss og Hollandi. Belgíu, Luxemburg. Í Belgíu og Luxemburg. Ég veit að við getum talið upp en ég bara þú frá Sviss og þú frá Hollandi. Þannig að þið bara nokkrum köflum undan mér í þessu. Þið komið úr menningu þar sem búið að ræða þetta og búið að gangi gegnum svona En þetta tilgang okkar lífsvirðingen með þetta að opna umræðum að við krefjum ekki en það mun vera bara morgun sett lögen allir má deyja á Íslandi, það þarf umræðum, það þarf skilning, það þarf réttan hugtök og þetta verður búin að vera svolítið frustrerað stundum að við verum að kalla umræðum, verum að få svar en til dæmis lagnarfélags búin að neita umræðum. Þetta bara rétt að koma núna en við erum búin að bjóða svo oft, við erum búin að fara hit að þeim en það er búin að vera algjör að við komum ekki nálægt þessu. Kannski skiljanlega, Ísland lítið land, engin lagnir vil kannski vera þekktur til að vera döðalagnir, alveg skiljanlega. En við viljum umræðum, við viljum fólk hugsa, þetta hvað en mitt sikkert svo var að spyrja fólk í þáttur síðasta viku. Ég fann alveg ég held allir bara, setta allt til að en enginn var með rögg fyrir. Svo það var ekki búin að fara djúp í hugsun hvað þetta þýðir. Við þurfum að hugsa hvað þetta líf, á ég þetta líf eða fekkið það ég með gjöf eða láni eða hvernig það fara með lífið sem ég En við erum í raun að verða með síðustu löndum í Evrópu líku við til að samþykja dánaraðstoð því að það Holland, Belgía, Luxemburg, Sviss og svo Spán og Portugal og Austurríki. Nei, þau eru öll komin með löggjöf. En Skandinávía? Það eina svona svæði sem eftir því að það mikil umræða núna í bæði Jersey og á eyjunni Mön, í Skotlandi, í Írlandi, Ítalíu. Finnar eru núna með undirskriftarlista, það þannig á finnska þinginu, ef þú farið 50.000 undirskriftir, þá verður þingið að taka þetta til meðferðar. Þetta annars skipti sem það gert í Finnlandi. En Norðurlöndin einhvern veginn bara hafa einhvern veginn forðast umræðina. Ég ætla að fá einhvern kirkjusagfræðing til að svara þessu, hvort það sé tengt eitthvað inn í norrænu mótmælendatrú. Við erum búin að bæla mjög mikið þetta mitt. Það lítur að vera, þetta svona grundvallartriði hvernig við horfum á lífið. En á sama tíma eru Norðurlöndin líka frjálslynd, umburðarlynd, hvað var það mörg önnumál, þannig að þetta kemur pínu óvart. Eitt sem að ég hef heyrt sem að segir þetta stórhættulegt vegna þess að við búum á tímabili þar sem hrörnandi heilbrigðisþjónusta og aukin stéttskipting og það við erum að horfa upp á bara á Íslandi að henni fátækari vera að neita sér lyf og læknisþjónustu. Við gætum lent á svæði þar sem að henni fátækari stendur ekki til boða sambærileg læknisþjónusta og öðrum og henni fátækari kjósa þá að enda lífsitt. Á meðan að henni ríkari eru alltaf að reyna að finna einhverja nýjur og betra lausnir. Þannig að það gæti verið að bölvuð nýfrjálshyggjan liti á þetta sem bara leið til að losna við fátækt fólk. Ekki langt frá að var Hertzmann umræðu með eitthvað helbrið hróstefnu einhver tíma sem var að tala þurfa forgangsraða
til að minka kostnaður í heilbrigðiskerfi og meðal að fara að skoða aftur þessi lífsviljaskrá að fólk myndi skrá fyrir fram og það var bendið tengs með þetta með svolítið að spara, skilu, så ég meina þetta getur verið stór hættuleg umræðum, en svo hins einn maður fann sen mitt lagarramma mjög sterk og mjög vel ígrunna, það myndi aldrei vera hægt fyrir einhver elbrið starfmaður að framkvæma án viljan einstaklingur döðan, notabene þetta gert í dag. Þetta gert í dag. Ég meina, hver ákveð allt í nu einhver maður sem að sjósa krabbamenn, við veitum en mitt á kannski mánus eftir að lifa, oft læknir og fjölskyldan án einstaklingur eru að ræða eigum við ekki að byrja lífslokkmeðferð án að spyrja einstaklingur sjálfur. Så þetta tökum dæmi Keflavík og einhver læknir var ímynda sér hann var að bara sjálfur að bjarga fulla fólk frá þjáningu og maður búin að heyra þetta frá eldri læknir en aður fyrr þetta var sjálfsagt hluti að bara auka svolítið morfín og fólk var að deyja. Svo eina fyrir þannig við verðum að ræða þetta mjög fast ramma en þetta getur vera hættuleg að sjálfsögðu. Þú spurð þegar að aldraði foreldrar fara á hjúkrunarheimili, hver afstæðan til þess hvort eigi að halda beita allri tækni til þess að halda fólkinu á lífi eða hvort að leifa fólkinu að sofna. En við sjáum nú bara að það ekki fátækt fólk sem endilega að fá dánaraðstoð heldur einmitt akkurat fólk sem á meira milli handana en við megum ekki gleyma því heldur að þetta ekki bara einhver svona skyndi ákvörðun, það eru skýr og ströng skilyrði bara til dæmis í Hollandi þá þarf að vera með ráð og rænu með góða dómsgreind og eins í Sviss. Í öðru lagi þá þarf að vera sjálf viljug ósk, þannig að það ekki eins og með lífslokameðferð, það ekki lækni sem getur ákveðið eða aðstandendur, heldur bara einstaklingurinn sjálfur. Svo í þriðja lagi þá þarf að vera að ræða óbærilega þjáningar. Það þetta bara einstaklingurinn sem getur metið það. Það getur verið bara sálrænar. Það getur verið sálrænar, já, þetta tilvistar þjáning líka, ekki bara líkamlegir verkir. Í fjórða lagi þá þarf læknirinn að vera samfærður að það sé ekki önnur skynsamlega úrræði í boði. Já, við komum til sér sannarlega. Já, sem sannarlega. Og svo í fimmta lagi þá kemur annar óháður læknir sem vitjar sjúklingsins og metur ástand hans, líkamlegt og andlegt. Hann fyrir auðvitað ekki á sjúkdómsgreina, en leggur mat á hvort að við komum til sé með ráð og rænu, hvort hann viti hvað það þýðir sem hann að biðja og svo framvegis og þetta fólk spurt aftur, ertu viss og veistu hvað þetta þýðir þegar þú drekkur blöndina og svo framvegis og fólk getur skipt skoðun hvenær sem í þessu ferli og svo mikilvægt að tryggja að réttu lyfin séu notuð. Morfín til dæmis ekki besta lyfið því að þegar fólk búið að vera með krabbamein og hefur fengið morfín þá duga það ekki lengur. Komið mikið þor. Já, og svo það nefnd sem fer yfir hvort að það hafi verið farið að lögum í einu og öllu þannig að þetta langt ferli þannig að til dæmis bara fátækur einstaklingur sem hefur ekki efna á að kaupa lyf, hann gæti aldrei komið til greina nema að væri auðvitað dauðvona. En við hluta því að ræða þetta, þá verðum við að ræða þetta líka. Þetta við ræða trúarlega sögun okkar, hvernig við horfum á líf almennt, en við verðum líka að horfa að þetta kemur inn í raunveruleika, efnaðslega raunveruleika okkar samfélags. Ekki spurning, þetta mál á sér margar hliðar, læknisfræðilegar, lagalegar og þetta líka siðfræðilegar og þetta einmitt það sem við leggjum svolítið áherslu á sem félag lífsvirðing að við séum að ræða þetta frá öllum hliðum. Þið bendið á að það lífsloka meðferð það sem umverulega ákveðið að ekki að halda fólki á lífi með öllum tiltækum ráðum og svo nefndir að þetta væri kannski 14 sem að myndu kjósa þessa leið sem þeir að fara. Það bil. En það ekki þannig að það eru kannski 200 ári sem að deyja raunverulega það sem bara tekin ákvörðun
að ekki halda fólki á lífi eða kannski miklu fleiri. Ég bara velta verið hvort að þetta atriði, hversu stórt það í raunverulega það sem að við erum að ákveða að dauða. Nefnilega við erum fulla sögu ástendendur sem með dynamisk samsíkir þessi líflokameðferð án að gera sig grein fyrir hvað þetta snýst. Og mjög margir mynda sér mitten þetta eitthvað sem einstaklingar að fara í friðis og halda hendina á sér. Þetta ofta ekki svoleiðis einstaklingar að fara inn langt undan virkilega, hann í móki og það hægt svona venjulegri meðferð sem að þýðir oft það er bara aukin verkjalyfjanotkunin og viðkomandi og hætta nærast og ýmislegt svoleiðis sem ekki fólk gerir sig ekki alveg grein fyrir það að velja þessi leið fyrir ástendendur. Og við erum mjög mikið sögu af fólk sem mjög sár en mitt og sé aldrei svona, ég vil ekki svona. Ég búin að sjá pappa minn eða mamma minn ekki þannig að þið eiginlega að segja að ég má segja ykkar leið, sé valkostur við þetta sem að gerast hér eiginlega. En við veitum samt fólk segir þetta núna. Til dæmis ég búin að fara með maður minn, ég búin að aðstoða pappi mín að þegar. Ég veit ekki ef ég myndi velja þessi leið. Skilur, þetta mikið flóknar en þetta. Skilur, þetta alveg við vorum að segja aðan, þetta eitthvað, þetta haldt annars að hugsa fræðilega og síðsverðilega hluti eða upplifa þeim. Skilur, svo ég held maður geta aldrei vita fyrir fram og mitt þessi læknir sem ég var að vitna aðan, sem að vinna og þessi líflokameðferð, segir það er ótrúleg hvernig fólk að velja að deyja. Hann segir hann var bara í delt hjá honum einhver óperusöngkona sem breytist delt inn í óperusýning til að deyja, skilu. Og hann segir það bara það snýst þetta að virða viljan einstaklingur hvernig hann vil hverfa. Og kannski flestir eru sátt að deyja í sjúkrahús eða ekki, ég veit ekki. Og notabene til að tala þetta ég bæði í Holland og í Sviss og í flesta löndum sem við erum að tala fólk mikið meira heima enn í sjúkrahús. Fólk kýst það. Já. Og fekk mikið meira stuðning til að vera heima lengra tíma en að vera bara alltaf svona 70-80 seti elli Sviss það ekki valkostur. Og ákvörðun þannig eins og þú talar ekki áherslu á að þú getur ekki séð fyrir þér hvaða ákvörðu þú tækir því að þú ert ekki svo manneskja sem væri í þeirri stöðu þegar þú tækir ákvörðuna. Þannig að það eiginlega tilgangslaust að spá fyrir það. Nei, það því meira við erum að tala meira, við erum að spá meira, við erum að passa okkur að bjóða fólk eitthvað sem mjög skýr með öll upptök og öll lög á hreinu. Betur þetta en að vera eitthvað sem núna mjög flotandi. En við veitum ekki hvað að gera, hver ákveða en mamma mín á að deyja eða ekki, skilu, ef hún bara gömulkona í sjúkrahús og ef að gefa fá svör nema ég búin að få nú að sjást. Hver ákveða þetta? Ég læknir, hjúkrunarfræðingur, hver? Fólk getur einhvern veginn verið með svona einhverja leiðbeiningar fyrirfram að ef að ég ef ég svona og svona þá vil ég ekki að það sé verið að lengja líf mitt en þessi leiðbeiningar þau duga stuttan tíma. Já, við vorum með þetta hét lífsskrá á sínum tíma og þessi skrá var eiginlega bara starfrækt til 2015. Þáverandi landlæknir ákvaða að leggja hana niður. Það voru 300 Íslendingar sem hefðu fyllt hann út og þetta var flókið og þú þurfti votta og talsmenn og fleira. En ástæðan fyrir því hann ákvaða að leggja hana niður var í fyrsta lagi að þessar upplýsingar voru ekki aðgengilega nema á vinnutíma, opna tíma embættis landlæknis. Þannig að þú lentir í slysi korter yfir 3 þá varstu bara óheppin og í öðru lagi þá sagði landlæknir þetta getur fólk skipt skoðun og þetta það þannig, það líka þannig í dag með líffæragjöf, við erum öll náttúrulega upplýst samþykki nema við gefum annað til kynna og við getum breytt okkar skráningu daglega þess vegna á heilsuverunni. Það líka erðarskráð, fólk getur ekki erðarskráð, svo getur bara breytt. Nákvæmlega, svo getur bara breytt, þannig að það sama hér sko, við einmitt lítum á það sem bara mannúðlegan valkost, við áttum okkur á því að þau muni ekki allir velja dánaraðstoð, við erum heldur ekki að reyna að heila þú fólk eða fá alla til að velja dánaraðstoð, heldur þetta bara það að þetta aukinn valkostur sem og við segjum átt sko, það mjög skrítið eins og einn íslensku læknir sem vinnur í Kanada og veitir reglulega dánaraðstoð
og var einmitt með konu sem sagði ég hef fengið að ráða öllu í mínu lífi, nú ég 83 ára og allt í einu fæ ég ekki lengur að ráða mínum lífslokum. Það reynda búið að lögleiða núna dánaraðstoð í Kanada, þannig að hún gat valið að sem sagt, gat valið sína leið, en eitt af því sem vil ekki mikla áherslu á í okkar félag einmitt hugtaka notkun, því að við fundum það, fyrst var talað líknar dauða og þá hélt einhvern veginn fólk að líknar dauði var það saman líknar meðferð. Þannig að við ákváðum alveg frá stofnun félagsins að kalla þetta dánaraðstoð, við áttum okkur á því, þetta er kannski heldur ekki fullkomið hugtak en er notað í bara á Norðurlöndunum. Þar heitir þetta dauðshjálp, nema í Finnlandi, þar heitir þetta euthanasia. En, þetta með löndið það sem þetta ekki náði í gegn, þannig að kannski er þetta ekki gott hugtak. Nei, en hugtaki sem til dæmis heimssamtökin nota félagum dánaraðstoð, það er assisted dying. Þannig að það kemst nálegt þessu. Þeir hættu að nota euthanasia því það tengist og mikið Þýskalandi og stríðinu, þannig að nú er þetta bara assisted dying. Það heitir reyndar sumstaðar medical aid in dying eða MAID eins og til dæmis í Kanada og í Nýja-Sjálandi heitir þetta voluntary assisted dying, þannig að VAF-AD. En þetta er ekki lífslokameðferð og þetta er ekki líknameðferð. Við erum ekki á móti líknameðferð. Við vitum til dæmis að læknar sem veita líknandi meðferð eru ekki sammála okkur. Ég veit ekki alveg hver ástæðan kannski upplega þeir þetta sem gagnrýni á sig, en við segjum að dánaraðstoð geti verið bara endapunkturinn á löngu ferli, á líkna meðferð. Hún nægir bara ekki öllum tilfellum, linar ekki allar þjáningar. Ein ástæðan fyrir því að þetta er kannski óþrósku umræða er að við viljum helst ekkert vita af dauðanum, við viljum bara láta þess að ekki til. Það er náttúrulega þannig minna áberandi dauði núna heldur að fyrir 100 árum eða 150 árum í svona hversdagslegu lífi fólks. Og mjög margir að deyja einmitt innan múrstofnun, ekki heima, sem var mikið meira algengast aður. Så þetta er bara oft folk som er kommet ganske 60, som hefur aldri séð hvert døden. Så sikkert þetta kemur nálega mér, folk eru rætt og við tölum ekki þetta bara. Skiljanlega því að við getum sagt að sko að dauðin ætti að vera svona meiri stærri hluta hversti okkar, þá dauðin er ekki hversdagslegur, sko, dauðin er náttúrulega ekki lengur. Bara ótrúlegt ótrúlega skepna. En ég mjög hissa samt þess nú, ég get ekki alla æfa, en ég og 4 barnabörn og minna kannski 2, við erum búin að vera frá 34 ára, bara mjög upptekinn að spyrja hvað er döðan, hvað kemur eftir döðan, hvernig fólk það verður svo döð, þegar ég bara börn eru mjög opinn til að velta fyrir sig þessi orð döðan, amma mun deyja einhver tíma, afi er dáinn, hver afi dáinn og amma, skilu, ég meina, börn eru mjög mikið að bæla og vilja få svar. Þetta er hluta þroskanum, kemur allt í einu, þetta er náttúrulega svo stórt fyrirbæri að þeirra börn allt í nú átt að segja þessu, að þetta sé tímabundi. Já, þess vegna er líka svo mikilvægt að leyfa þeim að taka þátt í því, til dæmis þegar gæludýr deyr, sko, allt ferli bara og líka þegar auðvitað ástæðinir deyja, að þau séu hluti af. Ekki einangruði frá því. Já, nákvæmlega, en þetta var náttúrulega eins og talum, sko, við höfum fjarlægst dauðanum, nú deyr fólk einhvers staðar, allavega 80% cirka á Íslandi deyr einhvers staðar inn á stofnun, elliheimili, hjúkrunarheimili, spítala. Í Hollandi er það öfugt, það er 70% sem deyr heima, bara sem dæmi, og en líka það að þetta er auðvitað náttúrulega oft fólk sem er eldra, við sjáum það til dæmis að stærsti hlutin sem fær dánaraðstoð fólk 70+, það er langstærsti hópurinn, þannig að en þetta er bara partur af lífinu, það sleppur engin lifandi frá þessu. Silja og Ingrid, takk fyrir að koma hingað á Rauðaborðinu og takk fyrir að flytja þessa umræðu svolítið inn í Íslands samfélag. Takk fyrir að taka þetta til okkur. Í lokin ætlum við að endurflytja viðtal sem við tókum á föstudaginn, þá kom Guðni T.H. Jónesson, forseti, til okkar á Rauðaborðinu og þá var fullveldisdagurinn og við vorum að ræða við hann fullveldið, bæði tíman þegar 1918 þegar Íslendingar voru að taka fullveldi, en líka svolítið svona merkingu fullveldisins, bæði í samfélaginu og hvort að það hefði komið jafnt til allra. Fullveldi hverra er það sem við vorum að fagna. Sjáum hvað forseti segir.
Hvernig getur við réttlætt að 63% eflingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.